Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE, sei servisu hamutuk ho partidu polítiku sira hodi ko'alia kona-ba kampaña eleisaun parlamentár tinan 2023. Prezidente CNE José Belo hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sesta-feira, loron 18 fulan Novembru tinan 2022. Prezidente CNE José Belo hateten, partidu ida-idak iha responsabilidade atu eduka sidadaun sira durante kampaña eleisaun parlamentár hodi prevene insulta malu. Eleitorál ita sei ko'alia mós ho partidu hotu-hotu, maibé ita haree ba lei i ida-ne'e hanesan responsabilidade partidu sira-nian, katak kampaña ne'e oinsá para atu eduka ita-nia povu, eleitór sira para komprende ita, i aposta sira-nia hanoin ba futuru. Ne'ebé ita sente dehan se ita komprende lei hotu, ita sei la insulta malu, i ida-ne'e la ajuda partidu sira-nia imajen, tanba ne'e maka ema hakarak dehan pás, estabilidade, se iha partidu balu sei komete ho liafuan sira hanesan ne'e, ha'u hanoin eleitór sira iha direitu para atu julga karik ida-ne'e mós. CNE hanesan órgaun implementadór prontu hein anúnsiu data ba eleisaun tinan 2023. Prezidente Repúblika sei dekreta loron eleisaun parlamentár iha fulan Fevereiru tinan 2023. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.